Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. But džene tane but berša ženime, ama nane len čhave. Nane len maksumja. Lengoro bilo andral dukhala, lengoro bilo andral rovela, te ovel len jekh evladi. Vakerena sa isi man. Isi man pare, isi man vorda, isi man kher. Ama na sijum radosno. Sa bi dava sine, samo te šaj te ikerav ki angalik mire evlade. Na džanava sari i tano te ikere te evlade ki angalik. Sari i tano keda to evladi vikini tut tata, mama. Odova oset. Sa bi dava sine te šaj te ov ma jekh maksumi. Vallahi, pharoj. Akija dukh pendžarava la me, soske jekh olenda sijum sine me, so na sine man 5 berš čhave. 5 berš dukh, 5 berš rovela sine amaro kalbi palo jekh evladi. Ama elhamdulillah, Allah diđa man palo 5 berš jekha šuža čhaja, Medina. But zahvalno sijum. Odma akava mangava tumenge te pučpinav, te vakerav. Ma našalen tumari nada, o Allahi dela. O ilači tano leste ko vasta, leske nane pharo. But džene pučena, isi li disavi dova, isi li nešto so šaj te kera, pa te dobina čhave. Sar so vakergjum tumenge, man 5 berš na sine man čhave. Pa mangava tumenca te spodelinav me so kergjum. Hem o odgovor tano, isi nešto so šaj te keren, pa o Allahi te del tumen. But džene so kergje akava, dobinge čhave, na samo čhave. Manuša so na sine len vid, znači me pendžarava, me džanava manušen so na sine len vid, znači o doktori phenđa našti više te dikhe. O Allahi za jekh kurko iranđa lengoro vid. Ko Allah subhanahu ve teala nane ništa čudo. Allah sa šaj te kerel. O prvo so ka keren? Prvo, o ključo te tano bašo sa istigfar. Soj istigfar? Te rode oprost e Allahestar. Bašo svakova grevo so kergjan. 100 putja o dive ker istigfar. Hem svakoja puti ked ka vakere estagfirullah, estagfirullah, per pišmani bašo tire grevija. Soske, ale but džene ko Ibn Abbas, kakoskoro čhavo pejgamberesko, alejhi salatu selam, jekh alo phengja mi ekonomija nane šukar, jekh alo vakergja nane man čhave. Razna muke ale, so te kera vakergja, ja Ibn Abbas. O Ibn Abbas vakergja, keren istigfar. Koj avela vakeri lenge keren istigfar. Čak jekh olendar vakergja, samo istigfar vakerea, nane li nešto javer te kera, samo istigfar vakerea amenge. O vakergja, na čitingen li o ajeti ko Kur'ani, kote Allah subhanahu ve teala vakerela, koj kerela istigfar, sar bršin upral lende perena šukaripja, nagrade. Istigfar tano o ključo, baš o Allah subhanahu ve teala te del tut odova tu so mange. O dujto kova i tano but važno. But važno. Salavati. Alo jekh manuš ko pejgamberi alejhi salatu ve selam hem vakergja: Ja Resulullah, ako kerava but salavatja, mo vreme skoristinava samo tuke salavatja te bičhalav. Savo korist isi man odolestar? Pejgamberi alejhi selam vakergja: Ako odova kerea, te džane, sa so ka mange taro Devel, o Devel ka del tut. Muka nane te ovel tut. Problemija nane te ovel tut. Allah subhanahu ve teala but ka mangel tut. Sa so ka rodel o Devel ka del tut, tiri dova ka kerel kabuli. Salavatja. Isi jekh salavati so tano but jako. Odova salavati so me džanava, pendžarava manušen so kergje akava salavati, sar so vakergjum tumenge, jekh olendar o doktori vakergja leske našti te dikhe. Nane ilači tuke. Znači, našavdilo to vid, gotovo, te dikhe više našti. Kergja akava salavati, za jekh kurko počmingja te dikhel. Si manuša na sine len čhave, akale salavatea dobinge čhave, za kratko. O salavati džala ađahar, ama me normalno ka pišinav tumenge hem o prevod, hem sar izgovorinela pe. Dovoljno jekh tumen da te kerel. A ako šaj sol duj džene, panda pošukar. Ov džala ađahar. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Akava ka keren 100 putja palo sabah, 100 putja palo pladne, 100 putja pali ikindija, 100 putja palo akšami, 100 putja pali jacija. Non stop akava ka keren, znači, 100 putja palo svako namazi, hem 100 putja angleder te čhive tut te sove, 100 putja ka ukujine hem ka čhive tut te sove. Ako akava kerea le o bedaja, jakin valjani te ovel tut, na sumljaja, Allah subhanahu ve teala ka del tut. Hem korkori džanava ked ka kerea akava, ako kerea le iskreno, ka javine tut mange hem ka vakere o sasto bašo akava video so kergjan. Inšallah. Inšallah, o Allah subhanahu ve teala ka del tumen. Ma našaven tumari nada, Allah dela. O Ibrahim alejhi selam but phuro sine, ama ko phure berša o Allah subhanahu ve teala dingja le čhaven. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.